Kata Dibata, mari kekelengen ni Tuhan sipersada kerina ukurta, guna mindo gegeh ras penampat man Dibata, ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur ku adep-adepenNdu Tuhan, iban lias ras perkuah ate Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, banci denga kami ipepulung Tuhan i bas rumah kami sekalak-sekalak. O Tuhan, amin gia i bas kondisi si bagenda rupana Tuhan. Amin gia lenga banci kami erjimpuh i rumah pertotonNdu guna megiken KataNdu si badia. Tapi tetap kami ngataken bujur, Bapa. O Tuhan Dibata si melas dingen perkeleng, i bas wari enda Tuhan, ate kami guna megiken KataNdu si badia. Kam dage si masu-masu kami kerina Tuhan. Kam dage si ngajari kami gelah kami banci ngantusi kerna kebenaran KataNdu. Bage pe ertoto kami man kemehenNdu si meteruk enda Tuhan. IpengasupNdu ia, ipeatankenndu ia Tuhan. Gelah tuhu-tuhu banci kata si atendu ipesehndu man kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, banci ipesehna alu mehuli, alu dem si mehuli si rehna i bas Kam nari. O Tuhan Dibata si melas dingen perkeleng, enda kami Tuhan, enggo sikap kami kerina guna megiken KataNdu, enggo metedeh kami kerina guna megiken KataNdu si badia. Ngeranalah dage Kam Tuhan, perban kami kerina enggo sikap guna megiken KataNdu si badia e. Bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, reh kami ertoto ngadap man baNdu. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Gerak Nambembetung, bage pe perpulungen Nambiki. Mari dage sibuka kerina Pustaka Si Badianta, si menjadi dasar perenungenta i bas wari si sendah enda. Ibuat i bas Padan si Ndekah, e me 1 Kronika, pasal si 16, ayat 31 seh 36. Kronika, bindu 16, ayat 31 seh 36, siogeken kari secara responsoria. Kami kari arah i jenda ngogekensa ayat si 31, kam kari kerina kekelengen kami i japa pe kam ringan si ngogekensa ayat 32, bage kari seterusna kekelengen ni Tuhan. Makana siogeken dagena Kata Dibata enda. Enden puji-pujin. Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan ngeraja. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Sibar bagem Kata Dibata i bas wari enda. Sekali nari isapa kami kam kerina kekelengen kami i japa pe kam ringan. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, temanta e me ikatakenna, "Ersuraklah, meriahlah i adep-adepen Tuhan." Perban kekelengen ni Tuhan harus sieteh makana i bas wari enda, seh ka me kita wari Minggu Jubilate, si ikatakenna jenda ntah pe ertina e me, "Ersuraklah, bergembiralah," nina ikatakenna i jenda kekelengen ni Tuhan. Pertanyaannya, engkai maka kita harus bergembira? Padahal adi sigargari genduari kondisi sangana kita banci ikataken bersedih karena keadaan doni Indonesia yang saat ini sedang terkena virus COVID-19. Tapi di sini dikatakannya kita diajarkan untuk ersurak. Kepeken i jenda imaksudken ersurak, kepeken i jenda imaksudken kita bergembira, karena kita sudah mendapatkan kemenangan jaminan keselamatan daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Kekelengen ni Tuhan, 2 minggu si lewat enggo sibahas minggu Quasimodogeniti, nina. Enda dahndu bagi anak si mbaru tubuh, nina. ketedehen ate man Tuhan. Jadi ketika orang yang sudah metedeh ate man Tuhan dan 100% dia memberikan kehidupannya kepada Tuhan, otomatis minggu si lewat si ikatakenna lias ate Jahwe pasti didapatkan. Bage. I bas Misericordias Domini ikatakenna lias ate ni Tuhan itu pasti didapatkan ketika kita memang berharap kepada Tuhan seperti anak yang merindukan susu pertendin ikatakenna. E makana adi enggo sidatken lias ate Tuhan, adi enggo siidah uga padanna man banta, i bas wari Minggu enda ikatakenna ka, ersuraklah i bas kai pe kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda kusungkun kam pribadi lepas pribadi, enggo lit kam ersurak, enggo lit kam bersukacita, enggo lit kam mengucap syukur man Dibata, i bas enggo medak kam erpagi-pagi. Yakin aku kerina kam enggo ngelakoken si bagenda rupana. Me bage ninta amin? Ya, amin, kekelengen ni Tuhan. Jadi kekelengen ni Tuhan, wari enda kita iajari uga kin ersurak. Apakah hanya ketika dalam keadaan yang senang saja kita bersorak kepada Tuhan? Atau bagaimana? Apakah ketika kita mendapatkan hasil juma yang luar biasa kita bersorak kepada Tuhan? Apakah ketika misalnya anak-anak kita lulus sarjana, anak-anak kita sukses, anak-anak kita mendapatkan penghargaan dari sekolahnya baru kita bersorak kepada Tuhan? Apakah ketika kita mendapatkan sesuatu yang mengatakan ataupun yang mengangkat harkat martabat kita, kita bersorak kepada Tuhan? Iya, itu benar sekali. Dan itu hanya digunakan untuk orang yang KTP-nya saja Kristen. Tapi ketika orang yang benar-benar 100% Kristen, ketika dia menghadapi situasi bagaimanapun, dia mampu mengucap syukur kepada Tuhan. Mari sinen kekelengen ni Tuhan. I bas bahan khotbahta ndai kekelengen ni Tuhan enda, perlu sieteh makana konteksna enda, sangana bangsa enda pulung i bas keliling kemah suci kekelengen ni Tuhan guna muji ras mpermuliaken Dibata. Engkai maka ia muji ras mpermuliaken Dibata? Perban kepeken iingetna, ietehna uga perbahanen Dibata si luar biasa. Benaken kin mbarenda nari seh ngasa ia erjimpuh i kemah suci kelilingna e kekelengen ni Tuhan. I jenda ikatakenna, pengataken bujurna ucapan syukurnya bukan hanya manusia saja yang layak memberikan ucapan syukur kepada Tuhan. Tetapi di sini dikatakannya, bahkan doni ras langit, nina, lawit ras kerina makhluk si lit i bas, mbalmbal ras kerina si lit i je, batang kayu i kerangen, ersuraklah muji gelar Dibata. Nina kekelengen ni Tuhan. Itulah ungkapan ndari ende-enden i bas kitab Kronika enda, si ertina mengartiken man banta kerina kekelengen ni Tuhan memang benar, dan memang hanya Yesus dan Allah itu yang hanya layak dipuji. Hanya Allah saja yang layak dipuji. I bas padan si ndekah kita menyebutkan Allah. La ikataken Yesus Kristus perban e i bas kitab padan si mbaru kari kekelengen ni Tuhan. I jenda ikatakenna ngasup ia ngataken bujur. Padahal konteksnya pada saat ini, lenga bo 100% kalak enda merdeka. Lit denga nge bangsa-bangsa si lenga banci ilewatina guna ndatken 100% kemerdekaan e kekelengen ni Tuhan. Enda teridah banci sinen i bas ayat yang ke-35. Jadi ikatakenna bagenda kekelengen ni Tuhan. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami." Nah, di sini ada pengharapan. I jenda lit pengharapan si luar biasa. Lit jenda pengharapan si pertama, i bas ayat 34, ikatakenna, "Keleng ateNa tetap rasa lalap." Itu yang diimani mereka, kekelengen ni Tuhan. E makana, perban enggo ietehna keleng ateNa e tetap rasa lalap, padanNa e tetap ngkelengi kita. E makana ngasup ia ngatakenca, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur jenari muji gelarNdu si badia." E makana lit denga ia lenga pulah i bas bangsa-bangsa nari. Tapi kecemasan itu tidak dibuatnya menjadi sesuatu hal untuk menjauhkan dia kepada Tuhan. Tetapi itu dibuatnya menjadi semakin dekat hubungannya dengan Tuhan untuk meminta pertolongan kepada Tuhan, agar Tuhan senantiasa yang memberkati dia, agar Tuhan yang senantiasa memasu-masu kegeluhenna, gelah banci min i bas kerina perbeben e, banci ibentasina alu dem keriahen ukur si rehna i bas Dibata nari, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, di sini banyak sekali bisa kita ambil pelajaran yang kita petik i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Melala kal mungkin perbebenta, melala kal mungkin si la bagi ateta ngena, kekelengen ni Tuhan. Tapi di sini Tuhan ajarkan kepada kita, dalam segala hal berserulah, ersuraklah kam kepada Tuhan, bukan hanya ketika kam merasakan sukacita. Di sini udah jelas nyata, kekelengen ni Tuhan. Labo kepeken surakenna e suraken yang 100% sukacita. Memang benar, pertama dia mengingat bagaimana Tuhan sudah memberikan kepadanya kebaikan-kebaikan. Karena dia mengingat kebaikan Tuhan itu yang sebelumnya sudah mereka terima, i bas kondisi si genduari pe, i bas perbeben si genduari pe, i bas kerina keadaan si inanamina pe, tetap ia ersurak mindo penabat man Dibata nari. Hanya Tuhan yang dia minta pertolongan, hanya Dibata inganna cio cilinggem, kekelengen ni Tuhan. E makana i bas ayat 36 ikatakenna bagenda, "Pujilah Tuhan Dibata nu Israel, pujilah Ia, genduari ras asa lalap," nina, kekelengen ni Tuhan. Ate kami ngatakensa, dia tahu siapa yang dipujinya itu, dia tahu Tuhannya itu siapa, yaitu Dibata nu Israel, bukan allah-allah yang lain. Penungkunenna gundari man banta, kekelengen ni Tuhan. Me sieteh nge Tuhanta e ise? Me sitandai nge uga belinna kekelengenna man banta? E makana ula pernah kita mbiar i bas situasi si uga pa pe, kekelengen ni Tuhan. E makana dung enda ikatakenna, dung iserukenna man Dibata pingko-pingkona, kerina perpulungen e seradu ras ngaloisa, "Amin," ikatakenna, kekelengen ni Tuhan. Tuhu-tuhu kata Dibata enda betul-betul menjadi penguat kita i bas situasita si genduari enda. E maka isambung ka i bas invokasiota ndai, ikatakenna i bas kitab Mazmur 96 ayat 4, kekelengen ni Tuhan, "Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna," kekelengen ni Tuhan. Ini juga pemazmur mengingat bagaimana dahulu Tuhan Allah Dibata e enggo mulahi ia i bas taneh perbudakenna nari. E maka situhuna kalak enda labo lit dalanna la ngataken bujur man Dibata, perban kerina si enggo idatkenna e, e tuhu-tuhu pelin-pelin bekas pemere Dibata, labo perban gegehna, kekelengen ni Tuhan. Tapi bagi si bahas minggu si lewat dahndu, rusur denga nge kalak enda lupa. E makana enda perlu sieteh, enda perlu sipetik i bas kegeluhenta si tep-tep wari, kekelengen ni Tuhan. Janganlah kita hanya fokus satu titik permasalahan kita itu, tetapi kita harus melihat berkat. E makana lit lagu ikatakenna, "Pasu-pasu bas Tuhan nari." Berkat Tuhan itulah yang perlu kita hitung, nina. Jangan penyesalan dan penyesalan ataupun perbeben itu yang kita besarkan. Kekelengen ni Tuhan, lit i bas kitab Ende-enden kuakap e. "Pasu-pasu bas Tuhan nari," aku pe kurang beluh kel aku laguna e, kekelengen ni Tuhan. Tapi ateku ngatakensa, i bas 1 Kronika bage pe i bas Mazmur ndai, ini adalah orangnya yang sudah benar-benar mengenal siapa Tuhannya itu. Dia mengerti dan dia mengetahui bahwa ketika ada permasalahan, ketika ada pun perbeben i bas kegeluhenna, ketika si la bagi ukurna pe terjadi i bas kegeluhenna, dia yakin bahwa Tuhan akan turut bekerja i bas kegeluhenna. Dan ingat di sini, kekelengen ni Tuhan, jangan sampai kita yang mencari masalah itu. Jangan sampai perban kebodohanta si erbanca kita ndatken masalah i bas kegeluhenta. Jadilah kita kalak pintar, jadilah kita kalak bijak, kekelengen ni Tuhan. E makana, kekelengen ni Tuhan, adi iandingken ndai i bas khotbah introitus, enda ikatakenna maka dalam situasi apapun tetaplah kita ersurak man Dibata. E makana perban enggo itandaina ndai Dibata, amin gia sangana ia gulut ukur, tetap ia nehken pingko-pingkona man Dibata. Adi kita, kam, nande kami, bapa kami, turang senina kami, permata bage pe remaja, ku ja nge kam ngadu, kekelengen kami? Ku ja nge iampekenndu kerina keluh kesahndu e? Adi enda ndai enggo jelas, "Selamatken kami, Bapa," nina. Adi kita, i bas situasi Covid enda, me tetap nge sidoa syafaatken i bas erpagi-pagi e, gelah pedas-pedas min lawes Covid-19 enda. Adi puisi, adi ren lagu-lagu, adi i bas media sosial, enggo melala kal kekelengen ni Tuhan. Tapi ateku itu jangan hanya sekedar rutinitas supaya orang melihat bagaimana eksis kita. Tapi ateku ngatakensa, arah pusuhta enda min tuhu-tuhu terpancar itu, agar benar-benar totota e la untuk dilihat orang, tetapi untuk pemulihan dunia ini, kekelengen ni Tuhan. Ya, makana kekelengen ni Tuhan adi sinen ka i bas ogenta ndai si enggo ibacaken ndai i bas pengogen Kata Dibata si pemena, kekelengen ni Tuhan. Kepeken enda adi iantusi kami, enda dahndu perikopna ikatakenna nggeluh i bas terang. Jadi ketika manusia itu sudah benar-benar mengenal siapa Allahnya itu, ini udah zaman Yesus Kristus, dia sudah mengenal bagaimana kasih Kristus itu, dia lanai bo banci erlagu langkah si la mehuli. I jenda enggo itangkas ikatakenna, "Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak penter min. Pergunakanlah kesempatan si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli," ikatakenna, kekelengen ni Tuhan, penungkunenna gundari. Apakah kita sudah benar-benar menggunakan hari-hari kita ini dengan baik? Me labo kam lalap cikurak, o Moria. Me labo kam lalap mengerikan ataupun menghabiskan waktu hanya di kede kopi, o Mamre. Gunakan waktu. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan berikan. Hidup ini harus jadi berkat, nina, kekelengen ni Tuhan. Ini yang menjadi perenungan juga bagi kita. Adi enggo kin tuhu-tuhu kita nggeluh i bas terang, 2 minggu si lewat kita enggo lahir seperti anak bayi, nina, kekelengen ni Tuhan, janah enggo sidatken lias ate Tuhan, e makana gundari ersurak kita. Ula nari sempat perlagu langkahta bagi kalak motu, nina, kekelengen ni Tuhan. Si erbintuas ia, katawari paksa pe, tapi la etehna tujunna. Kam kekelengen ni Tuhan, kai nge akapndu tujun si ilakokenndu i bas wari-wari? Jangan hanya sekedar kita mengejar ekonomi kita saja. Tapi i bas wari si sendah ikatakenna, kita harus berani untuk memuliakan nama Tuhan di dalam situasi apapun, kekelengen ni Tuhan. Ola kam mabuk iban anggur, sebab si e ncedaken man bandu. Ini yang kami maksud tadi, jangan sampai karena perbuatan bodoh kita, kita ini mendapatkan hinaan, kita ini mendapatkan cercaan, ataupun kita ini mendapatkan satu situasi yang la bagi ukurta, kekelengen ni Tuhan. E makana sijagalah tetap kondisi i bas kegeluhenta si tep-tep wari, hati-hati kita. I bas COVID-19 enda pe tetap sijaga kebersihenta, tetap sijaga kesehatenta. Mungkin memang i bas kutata lenga lit, ntah pe puji Tuhan la pernah akan lit terkena COVID-19 enda. Tapi kita harus berjaga-jaga, kekelengen ni Tuhan. Ula kita menganggap sepele, tapi jangan terlalu takut juga kita, kekelengen ni Tuhan. Makana ilanjutkenna, "Idemi Kesah min kam." Ertina, maunya Kesah Dibata itu yang terus mengajari kita agar benar-benar kita mendapatkan hikmat untuk melakukan apapun yang terbaik i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin, nina, kekelengen ni Tuhan. Ini yang mungkin, ya, rusur i bas kegeluhenta si tep-tep wari da kam bagenda. Ya, adi i bas gereja wajar nge kita badia ninta. Tapi enda i bas kede kopi, ya cakap kede kopi sajalah si bahan ninta. Itu salah, kekelengen ni Tuhan. I jenda enggo ikatakenna jelas, katawari paksa pe, ngeranalah kam bagi kai nina ndai, bagi ngendeken ende-enden pujin, make kitab Masmur, bage pe ngendeken ende-enden pertendin nina. Jadi di situ, apapun aktivitas kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari, maunya kita lakukan untuk kemuliaan nama Tuhan. E maka i bas pengeranata, i bas cakapta, i bas isi hatita, i bas perlagu langkahta, e tuhu-tuhu min bagi kalak si enggo nggeluh i bas terang, bage ia, kekelengen ni Tuhan. Ate kami ngatakensa, i bas renungenta i bas wari si sendah enda, lit telu refleksi si idat kami, kekelengen ni Tuhan. Si pertama, apapun situasi kita, kekelengen ni Tuhan, tetap kita erpengarapen man Dibata. Tetap kita ersurak man Dibata. Si inget, uga Daniel sanga ia i bas gua singa, kekelengen ni Tuhan. Bukan tidak takut hatinya, bukan tidak gentar hatinya, tapi karena dia mengetahui, tapi karena dia mengenal siapa Tuhan yang ia pertahankan itu, e makana la ia mbiar guna masuk ku gua singa ndai, kekelengen ni Tuhan. Dan di situ ada seruan dia meminta pertolongan kepada Tuhan. Dan apa yang terjadi, kekelengen ni Tuhan? Dia mendapatkan pertolongan Tuhan itu. Singa-singa itu tidak mencabik dia, tidak menggigit dia, tapi malah dia bersama-sama bermain di tempat itu, kekelengen ni Tuhan. Hal yang sangat luar biasa ketika kita berserah. Dan Tuhan juga sudah mengatakan, Dia tidak akan sekali-sekali meninggalkan kita ketika kita berserah dan memiliki harapan hanya kepada Dia saja. Bage pe, ingetndu peristiwa Abednego, Sadrakh, dan Mesak, kekelengen ni Tuhan. Uga ia mempertahankan supaya dia tidak mau menyembah patung Nebukadnezar. Tapi pada saat itu, karena dia tidak mau menyembah, maka dia harus dimasukkan ke perapian yang menyala-nyala agar dia hangus, gosong, terbakar, akan menjadi debu. Ketika dia digotong, ketika dia diseret sampai ke perapian itu, dia terus berseru, ersurak man Dibata, bersyukur akan apa yang sudah terjadi dalam kehidupannya, kekelengen ni Tuhan. Dan apa hasil yang dia dapatkan? Dia tidak terkena sedikit api pun, dia tidak mendapatkan goresan sedikit pun di dalam perapian itu. Karena apa? Karena Tuhan menaungi ia. Ateku ngatakenca man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, i bas situasi si genduari enda. Mungkin banyak perbeben, mungkin banyak tantangan, mungkin banyak si la bagi ukurta. I bas gereja pe mungkin, ia ntah kai nge deba, amplop Paskah lah, amplop perpuluhen lah, ntah kai deba si ipindo, kekelengen ni Tuhan. Tapi ingat, dan jangan pernah takut dan jangan pernah gentar akan semua yang terjadi dalam kehidupan kita. Karena satu yang harus kita yakini, bahwa Tuhan bersama-sama dengan kita. Bagi ikatakenna i bas 1 Korintus 10 ayat 13, "Pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan-pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatanmu. Dan ketika kamu dicobai, di situ juga Allah memberikan pertolongan agar ketika kamu dicobai, Yesus itu sendiri yang akan bersama-sama dengan kita melawan semua percobaan itu." E maka gundari kalak Kristen perlu sieteh, labo perlu sipindo pertoton, "Ula min bereken aku cuban, Tuhan." La bage pertoton kalak Kristen. Tapi kai nina kalak Kristen? "Banci enda terjadi, Tuhan, tapi ras min kita guna menghadapisa. Perban aku la ngasup sekalak, Tuhan. Perban aku la ngasup ngalaken perbeben enda sekalak, Tuhan." Bage adi kalak Kristen si sejati, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, mungkin khususna pe kam kekelengen kami, nondong-donna, i bas piga-piga waktu si lewat, kecedan ate lit nerpa kam. Ingat, cobaan yang kam hadapi itu adalah cobaan yang tidak melebihi kekuatanndu. Tetap erpengarapen man Dibata, ula nari erndele ate. Bersyukur senantiasa. Tetaplah berdoa kepada Tuhan. Bage pe man kam kekelengen kami, bapa kami ketua runggun. Enda pe tetap kam semangat i bas situasi si terjadi i bas kegeluhenndu. Perban Tuhan sudah mengaturkan rencana yang luar biasa i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enda me contoh kekelengen ni Tuhan si real kel si terjadi i bas kegeluhenta. Uga ka pe kita kerina ngemeni perpulungen Tuhan, gelah banci min ngasup guna mereken dorongen semangat man kekelengenta si membutuhken. Labo hanya kekelengenta enda ngenca duana, tapi banyak lagi yang mungkin aku sendiri pe la metehsa. E makana banci ka pe ikatakenndu, iseringkenndu i bas kontak doa si enggo ibereken kami i bas liturgi ku rumah-rumahndu masing-masing, banci ichatndu kami, banci kita sharing, kekelengen ni Tuhan. Janah si selanjutna ate kami ngatakensa, kekelengen ni Tuhan, i bas khotbah enda perlu sieteh maka ersurak itu adi iandingken kami sama saja seperti kita meminta pertolongan kepada Tuhan. Karena ketika kita mengucap syukur, ketika kita mengatakan, mengangkat tangan, memuji dan memuliakan nama Tuhan, di situ sebenarnya 50% kegalauan yang ada di dalam hidup kita sudah hilang bagi kekelengen ni Tuhan. Ateku ngatakensa, kekelengen ni Tuhan, lit i bas Pustaka Si Badia ikatakenna i bas Pilipi 4 ayat 6 bagenda, "Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga, tapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Tuhan dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur," nina, kekelengen ni Tuhan. Ate kami ngatakensa, i bas perbebenndu si mberat e, kekelengen kami, i bas perbebenndu si luar biasa i bas kegeluhenndu e, kekelengen kami, tetap kam mengucap syukur kepada Tuhan. Janah i bas kam mengucap syukur e, iturikenndu kai pingko-pingkondu bagi ikataken i bas kitab Kronika ndai pe dahndu, tetap dia ngataken bujur. Kenapa dia ngataken bujur? Karena hari ini juga dia masih bisa meminta kepada Tuhan. Kita pe bage. Tetap kita bersyukur. Kenapa? Karena kita hari ini juga bisa bersyukur, kita bisa beribadah, kita bisa berdoa kepada Tuhan. Dan ketika kita mengucap syukur itu, turiken kai pingko-pingkota, turiken kai isi pusuhta. Perban arah e, sidatken kemalemen ate arah Tuhanta Yesus Kristus. Perban kekelengen ni Tuhan, adi siukuri pe, adi sempat pe kita terus merasakan kekhawatiran tapi tidak kita lakukan atau kita tidak bertindak, tidak ada gunanya, kekelengen kami. I bas Matius 6 ayat 27 ikatakenna, "Barang siapa yang bisa menambah satu hasta saja hidupnya ketika dia merasakan khawatir, khawatir itu tidak akan bisa menjawab keluh kesah kita." E makana kekelengen kami, kekelengen kami i ja pe kam ringan, ersuraklah nina i bas wari si sendah. I bas temata ikatakenna, "Ersurak meriahlah i adepen Tuhan," nina. I adepen Tuhan itu turiken kerina kekelengen ni Tuhan. Kita harus bersyukur. Hari ini sebagaimana adanya kita bisa melakukan aktivitas kita, dan apa yang menjadi keluh kesah kita, turiken man bana, kekelengen kami. Enda me kata Dibata i bas wari si sendah enda. Dibatalah si masu-masu kata enda. I bas COVID-19 enda pe tetap kita erpengarapen man Dibata, janah Ia tetap si masu-masu kerina kegeluhenta. Kondisi ekonomita, Dia ada. Kondisi sosialta, kondisi religita, semakin lama akan semakin membaik, kekelengen ni Tuhan. Yakini itu dan imani itu, kekelengen ni Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem kal ate kami, Tuhan. I bas berngi enda, i bas wari enda, i bas minggu enda, Tuhan, banci kami guna ngelakoken kebaktin minggu kami. I bas situasi kai pe si ilakoken kami i bas genduari enda, Tuhan, arapen kami Kamlah tetap si masu-masu kami. Genduari pe, Tuhan, iajarkenNdu kami gelah ersurak i bas situasi kai pe si terjadi i bas kegeluhen kami enda, Bapa. IajarinNdu kami gelah banci min kami tetap ngataken bujur. Janah i bas kami ngataken bujur e, Tuhan, iajarkenNdu kami gelah banci ituriken kami kai pingko-pingko, kai si menjadi keluh kesah kami. O Tuhan, ajari kami, Tuhan. Bereken man kami gegeh kengasupen i bas wari-wari kami, i bas situasi si genduari enda pe, Tuhan. Ajari tuhu-tuhu kami guna makeken kataNdu, guna tetap mengandalkan Tuhan saja i bas kerina kegeluhen kami. O Tuhan, Dibata si melas dingen perkeleng, enda kami, Tuhan, kerina aktivitas kami, kerina rencana-rencana kami, kerina si ibahan pemerentah kami, Tuhan, iendesken kami ku Kam. Bage pe jabu kami enda, Tuhan, jabu kami i bas wari Minggu enda, Tuhan. Tuhan si masu-masusa, kami sebagai Mamre, kami sebagai Moria, kami sebagai Permata, kami sebagai KKR, kami sebagai Saitun, Tuhan. Ipasu-pasu Tuhan, ibereken Tuhan serpang pulah, diberikan Tuhan jalan yang terbaik bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda kami, Tuhan, enda kami, Yesus, i bas gelar AnakNdu kami ertoto, ngataken bujur ras tetap erkemalangen man bandu saja. Amin.